Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. Para may pambayad kita sa takunday kita magbayad,
This is the source of proofs and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Oh, shout out muna kay Contigno Bas Maris, birthday niya da tabi ngunyan. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning!
Tabaco City. Diyan po sa syudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Susan Villar Cano. Kay Ma'am Contigno Bas Maris na birthday niya databi ngunya. Kay Cho Boboy. Kay Ma'am Gigi Calyo. Uy, kay Kap Emerita Seriola, good morning dyan sa Payahan. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Lunes. Uy, Monday. Lunes na Lunes kaya Monday. Pitsa 3 na tulos kita. Kang bulan na Agosto. Taon 2026. Sabayan po ni sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-uri-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot mampo nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Arog kay Madam Contigno Bas Maris. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sharing man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawan ng sakuyang tugon. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduma. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang sa po. Siguradong pasma ang aboton nindo kaan sa kalibak digdi, libak daman. Kaya pag day po kamo imbitado, day po kamo magdaman. Saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Duman man po sa may mga kamunduan, ang samuya man pong pakikid dumamay. Sa may mga kasakitan, uy, parahay na po, tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tawara man ko po kay bang sasarigan kita, kundi ang satuyang kagurangnan man sana. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala, kaya Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Kasabay ko dyan si Sir Edwin Sistina saka si Sir Dato Romeo. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Ansaindo pong servidor asin taga-reparo. Kasabay taman dyan si Maria Elena Yamamoto, Madam Aileen. Siyempre, live na live po kita. Kunya na Lunes.
Digdi po yan sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa marayso na kamong kamurog takan. Ano man po ang sa indong mga pinakikibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabi na arog kainin. Sa umaga, gising na, Serbisyo, kasing balita'y reparo, sariwa. kalbahan, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Isyo'y himayin, lahat na halaga. Kasama si Manny Moxia, boses na maghahatid. Balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxia, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo, Asin Reparo sa BicolNet TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo, Oras na Asin para Reparo. magugma. Ala sige! Oh, Oras na databi para mag-ugma. sa Alas 7:18 na. Manong Bronx, boses na good morning. si Manny Moxia, Oy, Lunes na kita ngunya na no, pitsa tres tulos. na may kredibilidad. Yugon mong kaskasan kang panahon. Maaasahan sa serbisyong tuna Malang kaskas kang panahon, siring man kakaskas kang pagasto. na Bicolano. Dingon niya na si Mana barayadan sa kuryente. Kamusta sa bilin daw? Parang pag-asa, Ay, alang ka manggirara. ay boses katotoo. Man Moxia, Anan mga reparo, tangon yan tabing Lunes. Oy, honi na tabi, so pinakahihintay. talakayon nin Kang apat na kagawad dyan sa barangay San Roque, sa kan Tabaco City. O ngunyan tabing aldaw, epektibo na ang suspension order publiko. kang apat na barangay kagawad dyan sa barangay San Roque kang Tabaco matapos na maipaluwas na Si ni Mayor Ray Bragais. Ana sa aga, Matapos na i-execute parangan pag-aktor ni Mayor Ray. na tunay So suspension order kang apat na barangay kagawad sa sa rumbulan may sarungal na. paa. Epektibo ngunya na pitsa tres. Man Moxia, Ibig sabihin sa rumbulan may sarong aldaw sa September ano yan, September 4 na sinda. Ay, September 5. o anal Sa sarong bulan may sarong aldaw.
Di mabalik sinda September na. Aasahan sa Bakon Choboboy, piyesta sa San Roque, Agosto. iyo para sa gapo. Di wara so apat na kagawad, adi. Mapiyesta sa San Roque. Di ba mapiyesta sa San Roque? Agosto. Wara so apat na kagawad, suspendido. Manok siya sa Oy, sa mga stranded po dyan sa Pierkang Tabaco. ano Nakabiyahe na ngunya na aga, di. alakayon. Pasiring sa probinsya nin Catanduanes. Matantad tabi aramon tan magiging kamugtakan kan panahon na. Kaning tropical depression na si Luis. Sa serbisyo So, LPG tabi mga tugang may pagtaas na naman in 3 pesos kada kilo. Epektibo pa inik kang Sabado. Sir Hulbot Ay nako, so LPG, so gasolina, so kuryente, so bugas. tunay boses ka Gabos na nagralangkaw. siya sa puso kan banwa. Ano nasa nangayangon yan tabi Chabuboy ang nagbababa? Ha? May kusa na ngaya sa nang nagbababa ngunya. Saro na sa nangaya ito. Kusa na nagbababa. Ay ano na tayo? Oni pa, may scheduled power interruption ng NGCP Ninhus sa August 5, Miyerkules. ansa Alas 6:30 nin aga sundo alas 7:30 nin banggi sa Aliko dyan po sa Matagbak and Malinaw Substation. Da kuryente sa Miyerkules. Inay! kay panindot O ni Baya Tabi adi. Bidor na tunay boses ka O, sarong parlor beautician tabi arestado sa bypass operation kan Tabaco City PNP. Ay ano na tayo? Drugs pa more! Bos Paita sa nanindo, singot-singot sa nanindoan. Oy, si former Senator Tolome, na tunay boses ka Manong Brong, si former Senator Tolome, sa puso. laya na. Malaya na si Tolome. Mga isyu Matapos tabi na tugutan kang Sandigan Bayan na makapag-bail nin 1 million. Maray pa ngayon si Tolome, laya na. Ay, laya na si Tolome. Tipisil baga tabi Manong Bronx maghanap ki pampiyansa di. Pero kung dakol kang amigo tapos tultul ka, dakulan matabang sa imo. Pero kung tarantado ka, inda, sabi kang pigagadan na tabang, mabulok ka dyan. Eyo, sabi kang pigagadan na tabang, mabulok ka dyan, makuha mo ang hanap mo, kan pasaway mo, kang hambog mo. Kumpleto ang Maray pa si Tolomita, may 1 million. Paano kang kunday kang milyones? si Mr. Hood Diyan ka, priso ka. kay panindot Ay, nako. sa bidor Nang sabi-tabi, makandidato naman sa 2020 si Tolome. sa puso. Tapos sa linyada, tabi kang administrasyon da. Ang mga isyu Ma-TikTok na naman ini. Pagkaring nga ni Tolome. O yan tabi, mga tugang, mga kabayan na sa tuya, mga riparon nga na lunes. serbisyo publiko. Pwera kan mga day po kamo magpaparakaraw-karaw na may mga bumbang masabog dyan sa eskwelahan na, tapos sa gym, kung sain-sain na mga matatawong lugar, baka tabi kalabuso ang abuton nindo. Bako sa na ngaya pag-post ngayanin mga arog ka na may mga burubumbaha, pati tabi so pangraratak sa ibang tao, ha, baka mapriso man ka mo. Oh. Ay pwedeng magpaparapos ka sa social media na nangrarata ka kitawo, lalo na pagbako man totoo. O
Priso ka talaga ka. Yo! Tapos ngunyan, babalik ta doon panindo. Iyo pang gusto nindong mangyari, raot so nagreklamo ta. Dahil ka man nga ki, pagkahira. Nga ta kang ginibo sa krimen. Karamo yung ginibo mo. Ang bugong kapangani. Tapos ngunyan pa, biktima style pa ka mo. Walangan man magibi kita. Siyempre mo, ugma ako ta. Naku ako sustisya, pero dahil pa yan, nagpupun pa sana. Igwa pa nga ni, may coming soon pa. May coming soon pa. Igwa pa, lata-lata sana. Yo! Kaya ikatabi nini, dahil ka magpapara surusaluso, taday mo nga ni palan aram, so nangyari. Ayaw para surusaluso. Baka makasabay ka sa sumada. Dawada ka mukan mag-ibi-ibi dyan. Yo! Alas 7:26 tabi, mga tuga. Aramon ta na tabi munan, magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na ang pag-asa. Mga isyu. May kinaaraman sa Tropical Depression Luis. Sige tabi, pag-asa, good morning! Magandang umaga sa ating lahat at maulan na panahon dito sa Luzon dahil sa Bagyong Luis. At narito po ang ating update sa binabantay nating si Bagyong Luis. Inyong papansin na maulap na kalangitan at may mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon dahil sa Bagyong Luis. Si Bagyong Luis ay malapit po sa bandang east ng Central Luzon. Kasalukuyan nasa layo itong 130 kilometers east-southeast ng Kasiguran, Aurora. Napanatili ang lakas ng hangin ng bagyong ito na umaabot pa rin sa 55 kilometers per hour. Ngayon ay inaasahan natin ito ay magtatagal sa bandang east of Aurora, itong si Bagyong Luis. Yung namang southwest monsoon na habagat ay sa ngayon wala pa, pero inaasahan natin makakapekto ang habagat sa Palawan at western section ng Visayas ngayong araw. Samantala yung si Bagyong Dolphin, inyong papansin, napakalayo ito sa ating bansa kaya walang direktang epekto sa ating panahon ngayon. Kasalukuyan ang layo ni Typhoon Dolphin ay nasa more than 2,800 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Ang kanyang lakas ng hangin ay umabot sa 155 kilometers per hour. Inaasahan itong kikilos west-northwestward o generally westward sa bilis na 25 kilometers per hour. Ang kanyang forecast track itong si Dolphin ay dadaan dito sa may bandang generally westward at dadaan sa may north ng northern boundary ng PAR. At maaari po sa Thursday o Friday na dito na ang Bagyong Dolphin. Ang tanong kung ito ipapasok sa ating PER, sa ngayon mababang tsansa pero hindi natin sinasabi ang posibilidad na pumasok sa PER itong si Bagyong Dolphin. Pero dito muna tayo sa Bagyong Luis. At ito ang ating forecast track ni Bagyong Luis. Ganun pa rin ang giging track niya, recurving ang Bagyong Luis. Pagdating ng Miyerkules, inaasahan natin na magiging low pressure area. Sabihin hihina ang bagyo at magiging low pressure area pagdating ng Miyerkules, August 5. Inyong pansin, dito sa may Northern Luzon, may posibilidad na mag-downfall ang sentro ng Bagyong Luis mamayang gabi o bukas ng madaling araw. Balik po tayo sa satellite ni Bagyong Luis. Isa pang impormasyon na si Bagyong Luis ay tinatawag na naka-sheared. Sabihin ay yung upper part ng bagyo ay nasa bandang kalupaan na, pero yung lower part ng Bagyong Luis ay nandito.
So bakit ng ganyan? Dahil malakas pong hangin sa paligid ng bagyo, kaya yung upper part ng bagyo ay nasa bandang kalupaan na, sa bandang Central Luzon, pero yung lower part ng bagyo ay nasa bandang karagatan, east of Aurora. Ito na po yung mga lugar na sa ilalim ng wind signal number 1. Ito yung central at eastern portion ng Cagayan, Isabela, Quirino, eastern at southern portion ng Apayao, eastern portion ng Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, northern portion ng Aurora, Polillo Island, northern portion ng Camarines Norte. Ngayong araw may inaasahan tayong malalakas na pag-ulan. Heavy to intense na pag-ulan ating maranasan sa La Union, Pangasinan, Zambales sa Bataan. Moderate to heavy rains naman sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, Quirino, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga at Bulacan. Bukas may inaasahan pa rin tayong heavy to intense na pag-ulan. Diyan, manapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Kay Madam Maylene Uhayo Gusaymas, ingat po permi, salamat. Siring man mga tugang mga kabayan, ang programa mampong inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilok ang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Avila, Cap Susan Nabur, kang Barangay Estancia. Yaon man po dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Maming Bragays, good morning. Gabus kami Yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Good morning tabi Manay Gina. Kay Sir Javier Bunsa, good morning. Alas 7:37. Ready na? Manay Alice. Si Manay Gina, ready naman. Si Sir Javier Bunsa, ready naman. Aram na kung ano ang sunod. Paroso-roso na kita! Serbisyo Asin Rupa. sa umaga, boses na inabangan. Si Manny Moksea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina.
Manimokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo. Alo, sige! Paitasan na ninda. Talunis man ngunyan tabi, chobo boy. Na inabangan Pertihon ngaya ang jingle man, o pertihon magparuso-ruso. Para na ngaya sa na yan, paggaring ngaya para sa 2028 na ngaya yan. Ready, bili Yang jingle mong yan. Serbisyong to Oy, mauran tabi na aldaw, pabati da tabi kay Madam Celine Chacha para sa Cargulyo kang barangay istansya, sabi ni Sir Javier Bunsa. O, sige. May panit Oy, Lunes na po kita ngunyan ha, pitchatris na tulog. sa kapwa Anan mo naman kay ni, Bermans na. Gol tagapag-iungkod sa tuwing Pasko na tabi, Choboboy. Hulbotana Naamay supamasko ni amigo, adi. Ha? Naamay supamasko ni amigo. Problema ito Dahil pa nga ni nag-Bebermans, may regalo na. Kanyang pinakikinggan May regalo tulo sa di. Servidor ng Igwapang masunod iya. laging handang tumulong O di sige tabi, oy girilid na mo na kamo. Sa mga nagparuso-roso dyan, roso digdi, roso duma. Girilid na mo na. Siya para sa masa Wala naman kibagyo. Sayaw ng taga May panindig Anak kibagyo. Malasakit sa kapwa O girilid na tabi, oy girilid na tabi kamo Manay Gina. Si Manay Alice, gilid na daw. Napasaway kayo niyong Lunes na Lunes. O di, iyon na inisupigahalat kan mga taga San Roque. Iyo, kaso saron si Mana baga. Nakuha na resolusyon hali sa Sanggunian Panglungsod kan Tabako. May kinaaraman sa pagsuspindi po kang nagkaapat na barangay kagawad kan San Roque. Nagluwas na desisyon kang Sanggunian Panglungsod. Sa rumbulan may sarong aldaw suspendido po apat na kagawad. Ayo. Pero bako pa ito epektibo kada kaaging simana. O di kaso Biyernes may pigpaluwas naman si Mayor Ray itong suspension order. Siyempre ma-implement kan iyo ang chief executive, ang alkalde kang Tabako. Ayo. So epektibo ngunya na August 3, suspension order kang nagkaapat na barangay kagawad. Ibig sabihin, ngunya na pitsa 3, Agosto, mapun ngunyan, suspendido na sinda. Ayo, mabalik sinda kaan September 1 month in 1 day. O September 5 na. Ayo, September 5 na mabaralik. So, mga barangay kagawad dyan sa San Roque, so apat. Iyo. O di, paano kayo ni? Bata mapista baga buboy sa Dakon mapista sa San Roque. Anong patron dyan? Aram ko Agosto ang pista dyan. O, di, wara so apat na kagawad, mapista. Matindi adi. Dahil po dayan sa day pag-atindir kang flag racing. Simplehon sa ng mga bagay pero ilinga. Kaya day po nindo pagbaliwalaon. May mga kaakibat po yan na mga penalidad. Tigwa palan kayan ki memorandum sa civil service na obligado palan talaga na mag-aratindir adi. Kaya susangon niya na agay guamang ki flag racing. So iba alas 7 pa. Ayo nagpupon sa ibang LGU alas 7. So iba pigadaptar pa ninda so 4-day work week. Lunes hanggang Webes na ang laog. Pero ang syudad kan Tabako, ang LGU Tabako, balik na po sinda sa Monday to Friday. Pero alas 8 nan laog hanggang alas 5. So Monday to Thursday alas 7 ang laog, tapos alas 6 ning banggi ang luwas.
Iyo. O kaya sa tabako, ang flag racing, at yan pang alas 8. Ayo tabi. No, sige, so klarado na ha. Puun tabi ngunyan opisyalmente na suspension order kang nagkaapat na kagawad dyan sa Barangay San Roque. Puun na tabi ngunyan hal daw iyan. Ano? August 3, 2026. Serbisyo asin reparo. Sa mga stranded man tabi sa pier, nakabiyahe na ngunyan. Iyo, dahil naman baga kisignal so katanduanes, kaya pigtugutan na tabi na magbiyahe. Okay, sige, ano pa? O, digdi mo na kita sa mga makagulugulong bareta, mga tugang. So, presyo po kang LPG, may paglangkaw po tabi, mga tugang. Nako, iguana naman tabi kipaglangkaw nin 3 pesos per kilo. Nagpunini kang Sabado, Pitsa 1. Posible pa databi ning magbago dahil po sa padagos na ribok duman sa Middle East. Sabi kang Department of Energy, nako, pareha sini kang gasolina. O so gasolina 2 beses na naglangkaw ki Darkula. Ngunya na si Mana, baka sa agad atabi, may pagbaba, pero sa lapi. Napahit tayo ni. May pagbaba. May nakaambang pagbaba sa mga produktong petrolyo sa aga, pero sa lapi. Inay ko po. Nyugod mo yan. So LPG, may paglangkaw. So, mga produktong petrolyo, dahil na nakokontrol ang paglangkaw, uni pa, so rate pa kang kuryente, naglangkaw man. Kaya, ngunyan tabi na si Mana, barayadan naman sa aliko. Yo, barayadan tabi ngunyan sa aliko, kaipuhan tabi na magtrabaho. Kaipuhan tabi na magtrabaho para may pambayad tabi sa konsumo sa kuryente. Yo. Kay po ang tabi maghirigos, takon de kita maghirigos, ay rimate, de kitang pambayad sa kuryente. Pero bawal man ngunyan ng purutulan. Yo. May abiso na baga ang aliko na bawal ngunyan magpurutulan, pero hanggang Oktubre da. Pero pag natambak ang bayadan nindo, problema nindo tabi yan, ha? Magbayad tabi, day bali halang ko ang bill. Oni pa tabi Manang Bronx. Igwa ki scheduled power interruption sa parte tabi kang Albay sa maabot na Wednesday, August 5, 2026. Ang oras alas 6:30 nin aga, sundo alas 6:30 nin Banggi. Ang apektado yu po ang Albay Electric Cooperative Incorporated. Yan po yan sa Matagbak and Malinaw Substation. Yan ha, dahil kamong kuryente tabi, Sir Romeo Macapas. Good morning tabi sa imo, mga nakatutok, si Ma'am Edna Burhal, Ma'am Jocelyn Pilapil. Yugod mo yan. Pilapil, good morning tabi sa indo. So, nakakonektar tabi sa Matagbak and Malinaw Substation, da kamong kuryente sa Miyerkules. August 5 po yan, alas 6:30 nin aga, sundo alas 6:30 manin Banggi. Sa Miyerkules yan, ang rason databi, shutdown databi kang Tiwi to Pawa 69 KB line to facilitate maintenance activity along the line. Ayan. Pero permi po nindo isipon na ang kuryente tabi, permi yan tabi, may kuryente. Ang kuryente, permi may kuryente. Napahit tayo niyo. Yo. Permi po nindo isipon na iyan na kuryente, perming buhay. May kuryente ang kuryente. No.
Kaya tabi Manong Bronx, dahil ka magpapara or intra kang kuryente, taba ka makuryente ka. Yo. Sige. Ano ba? Irinutong ka mo na malasot na naman. Mata mahabol pa kita kang flag racing adi. Sige. Ano ang maurag na bareta? Gariog mahon ka ngayata. Nakalaya na bagay nga sa idol mo. Isa'y man niya akong idol ko. Si Tulumi bagay nga yan, nakalaya na. Bitbin mo tabi Manong Bronx si Tulumi. Gari idolon mo ini adi. Nakalaya na tabi mga tugang si Tulumi. Matapos tabi na tugutan kang sandigang bayan na mag-bail nin 1 million cash. Marinita may 1 million. Sa kaso niya, duman sa mga controversial bagang government flood control project, malversation charges. So 1 million tinugutan kang sandigan bayan na makapagpiyansa si Tulumi. Kaya si Tulumi ngon yan sa luwas baka magibong tulos na pelikula ini. Si Tulumi bako man siya senador ngon yan na di. Paingalo una daog dahil siya nakasabay. Di magibo muna ining pelikula. Magibo ngayon muna akong pelikula. Urawang laya na kita, pero bulan man na nakulong. Anong na bulan? Mga ang arog baga kayo ng mga kaso, kaipuhan dangugun muna kang korte kung tutugutan ka na mag-bail, magpiyansa. Ta mga aralangkaw na kaso iyan, gari mga Nobel recommended baga iyan. Mari, inita may mga pampiyansa. Paano tabi kita Manong Bronx kung halimbawa makasuhan man kita, tapos may pigrekomendaman nga ni ko tampiyansa sa tuya, kundi maski piso, dahil kita. So, yaong ka dyan sa kulungan. Maguruhapros ka dyan kang sumalipot na rihas. Tapos kasabay mo dyan sa prison, so mga lamok. Dahil nga ni magparagiribo kikatarantaduhan. Hindi ka mo magkakurulong. Tapag nakulong ka mo, dyan ka mo minahiribi. Kadaklan bagang nakukulong, minahiribi. Pero kang dai pa nakukulong harambugon. Grabe ang hambog tabi, Chok Buboy. Una mo sudaing kagadanan, nangangagyat pa. Nangangagyat pambiyo. Nyugon mo ya. Tapos dahil man yan makapatalab sa kuya, ngunyan na tinamaan, gari na babaliktad pa, gari iyo palugod sa pabiktim. Gusto siya, ako nga ya subiktima. Kang ginebo mo so katarantaduhan mo, dahil mo naisip na pobre ka. Sabi ni Manong Bronx, maray lamang ngaya kung may jintanlad dyan sa kulungan. Maray kung may jintanlad dyan, pahit ako. Raman dyan na jintanlad. Uni na, mga tugang, ang bareta kay Tulumi. Kanakalaya na databi. And posible databing lumaban sa pagkasenador Giraray. Sa partido databi ni BBM, rimate ni Kibutla. Puro balbala naman ni Butla. Mga kandidato si Tulumi. Laya na baga si Tulumi. Plano databi ni Tulumi na liwat na sumabak sa politika bilang kandidato sa pagkasenador sa 2028 sa irarompo kang partido na kinabibilangan kan sa tuyang presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Remate ka Kibutla.
Sa agarimatika. So, pigaasahan tabi na magiging apod kay ni senatorial slate kang administrasyon si Tolome. Kung saan databi mga tugang, mahaga databi gararay kisuporta sa mga botante sa bilog na nasyon. Midbid baga ini si Tolome. Dati man ini naging senador and actor baga ini, artista. Tapos maswerte man ini sa pagkandidato. Kami nasayaw-sayaw sa na dyan sa pagkampanya, iburuto na. Yo, so plano databi mga tugang na magdalagan giraray bilang senador si Tolome. Ano nga ni sungaran kang agom niya? Si Tolome tapos si Seto, Gracia? Gracia ba ito? O disgrasya? Ano nga rin ni so agom niya duman Tolome tapos ito? Nailing mo na naman niya yan. Gracia ito, disgrasya. Ito. Nailing na nindo yan. Tolome tapos si ano nga rin nga ni gagawin niya? Gracia ba ito? Gracia? Ano ito? Talo yun maglog sa isip ko. Naghang. Iba Lunes pa sana. Alo yun marikula. Si bako mang Gracia gay, disgrasya. Tolome tapos si yun na basta so agom niya. Alo yun maglaog. Bako man si Gracia. Isa ito. Mabaya, basta so agom niya. Tolome tapos Gracia gari ito. Paano kaya ni sa 2028 makandidato da gararay si Tolome. Pero dahil nangangahulugan na nakapiyansa na tapos na sa problema niya dahil pa pigdadangog patabi sa korte. Ang pagpiyansang iyan para pansamantala ka mo nang makalakaw-lakaw. Pansamantala ka mo nang makalibot-libot. Pero dadangugon manggiraray sa imong kaso pag napatunayan kang korte na ikamay sala, shoot ka man giraray. Shoot ka man giraray. Masisintensyan ka, makukulong ka. Pero dahil man bagaki nakukulong na mga organa di, pag-abot sa finish line, gari na papawaran sala. Sisay pisilon sisay ito so panangaran nga ni kang agom ni Tolome. Gracia gari Gracia. Ano ka na nga Gracia? Basta gari Gracia gari. Di paano tayo ni nga yata sa 2028 gari saro siya sa mga naka-line up sa administrasyon ni Presidente Bongbong. Siya ang presidente ni Bongbong kung halimbawa sa masunod. Siya ang endorso niya tapos vice president. May mga senador na gari. Saro duman databi si Tolome. Saro duman tabi mga tugang si Tolome na magiging ka-line up. Ma'am Joy. Siya nga ni so agom ni Tolome. Ano nga ni kito? Gracia ba ito? Gracia? Disgracia. Alas 8 na lamang. Serbisyo Asin Ripa. Bayain na Gracia gari. Sa umaga paano kayo ni paano sana sa animo 10 to 11 na sanay padagos na siwa pang istoryata hulbota ngunyan tabing Lunes broadcaster na alas 8 na prinsipyo't credibility. so digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Lunes Komunidad
Agosto 3, 2026. Para sa Sa pangaran po ni Maestro nila doon, ni SM Sir Tony. Sa pangaran man po ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. sa kapwa. Sa ngaran po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Bursen, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela, Sikap Susan Nabor, Sarap kang Barangay Istansya. problema'y tinutugunan. Siyempre yaon man dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kikinggan Si Braga Isliner. Salamat kay Cha Mami. sa lahat Sa ngaran po ni Nogabos, mga tugang mga kabayan, paki-like, follow and share sa tuyang programa nga ni pong mailing man kang iba. ang Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. siya para sa masa. Sa aga naman, nagdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos! May paninindig Domo! Arigato! Iringat po kita. Bye-bye! sa kapwa. Serbisyo Asin Reparo. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulga. Kasunod Patrol Report. May paninindigan, malasakit. Kasunod Patrol Report. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.